سلام عليك صلوات الله عليك واهدنا نهج سبيلي يا الله كي به نسعد ونرشد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي بلغنا بجاهي يا الله في جواري خير مقعد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وصلاة الله تغشى أشرافات رسل محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولما نظم الفكر من درار الأوصاف المحمدية عقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعيي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في توجهات الخالصة والصلات الموصولة اللهم يا من إليه توجه الأمل فتعد ظافرة وعلى باب عزته تحد الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك لسيد المرسلين عبدك الصادق الأمين
سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أماناتك وحفيظ سرك وحامل راية دعواتك الشاملة الأكمل الأكبر والمحبوب لك والمخصص بالشرف المفخر في كل موطن من مواتي القلوب والمظهر نواسم امدادك بعبادك وساكك إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالد المخصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة أقرابه من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بأشرف الشرف وقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسن وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية أمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولعهدك من الحافظين اللهم إنا لنا طمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وظنونا رجميلة هي وسيلتنا إليك ولا تخيبنا آمنا بك برسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وزاره وولاه وظهره وأم برقته وشرف جهته لأولادنا ووالدينا وأهل قطرنا وودينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع جهات وأدم راية الدين القوي بجميع الأقطار المنشورة وعمالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة واكشف اللهم كربة المكروبين واقض دين المدين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة الحق بجميع النواحي والأقطار وأيدهم بهداية من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا وفي الحرز المكين من جميع من الذنوب من جميع الحرز المكين من الذنوب والخطايا وادمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب على آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i bashara faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa asbahi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratil muhtaramin habaibanal kiram wa ulama'ana al-a'izza nakhussu bidzikri sayyidil habib Abdullah al-Muhdar sayyidil habib Nizar bin Husni al-Idrus beserta segenap para habaib yang hadir pada siang hari ini. Tanpa mengurangi rasa takdim kami tentang panjenengan semuanya, para masyayikh jajaran Dewan Pembina atau Dewan Syuro Majlis Al-Muwassalah Baina Ulama'il Muslimin Kabupaten Jember, dan yang kami hormati Sahibul Bait pengasuh Pondok Pesantren Al-Anwar Kiai Haji Khalilur Rahman beserta para kiai, para asatid, para hadirin yang hadir pada siang hari ini rahimani wa rahimakumullah. Syukur alhamdulillah kita bisa berkumpul dan bermuajahah dalam rangka melanjutkan rutinan kita kegiatan
Majlis Al-Muwassalah Bainal Ulama'il Muslimin Kabupaten Jember, yakni pengajian kitab Minhajut Thalibin di spesial bulan Maulid. Semoga perkumpulan kita pada siang hari ini beriringan dengan ridho dan barokah dari Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam semoga senantiasa tercurahkan kehadiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita semuanya bersama-sama mengharapkan syafaatnya kelak di yaumul qiyamah. Para hadirin rahimani wa rahimakumullah, acara pada siang hari ini terangkai sebagaimana berikut. Yang pertama pembukaan, dilanjutkan dengan acara yang kedua sambutan sahibul bait, dan acara yang ketiga yakni acara inti. Monggo kita buka acara pada siang hari ini dengan pembacaan Ummul Quran, dengan harapan acara pada siang hari ini berjalan dengan lancar, beriringan dengan ridho dan barokah dari Allah Subhanahu wa taala. Ala ma nawaina wa ala ma nawassalaf salihin wa ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dilanjutkan dengan acara yang kedua sambutan sahibul bait, yang dalam hal ini akan disampaikan oleh beliau Kiai Haji Khalilur Rahman, pengasuh Pondok Pesantren Al Anwar. Kepada beliau kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyyinal mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahlu sidqi wal wafa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan analu biha ziyarata haramika wa haramihi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma adkhil niyatina fi niyati ibadika salihin. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, habaiban al-kiram, wa ulama anal afadil, nakhusul akhus Sayyidil Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdar. Alhamdulillah, beliau awal Rabu dari kota Tarim yang gak kita tunggu-tunggu selama ini. Datang dari Tarim terus ke Madinah, langsung bertemu dengan kita sekalian. Hadir di bulan cinta, hadir di milad baginda. Moga-moga kita sekalian senantiasa masuk sedebuaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man fariha bina farihna bihi. Moga-moga engkau bunga kita kepada Rasulullah, menongkongku eka bunga sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidil Habib Nizar bin Husni bin Alwi Al-Muhdha Al-Idrus. Para sahadah Sayyidil Habib Salim Al-Muhdar Serabu Epon dari Kota Balung. Para hadirin, tak lupa Kiai Najiullah, para sadah, para habaib, juga Al-Khal Al-Walid Kiai Al-Hajj Syarif Thayyib,
para hadirin, para rabu. Moga-moga kita senantiasa bahagia dan membahagiakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Sobung saya aturake sareng abdina pada kesempatan yang paling indah Kak Dinto, kecuali alhamdulillah, moga-moga Allah Subhanahu wa taala benar-benar menganugerahkan cinta nang majelis Kak Dinto bertepatan dengan detik-detik kelahiran baginda. Saya insyaallah mungkin malam ini alhamdulillahirabbil alamin. Moga-moga dan kula sareng panjenengan sedaya oleh cinta juga oleh nazarah dari sadah, oleh nazarah dari Habib Umar Al-Hafidh, amin ya rabbal alamin. Sobong pantas dan kula aturake angin anyon pangapura atas sedaya kakurangan sareng matur sekelangkong atas doa para ajunan mongko tepat Kak Dinto eta tiaki tempat saya ridhoin sareng Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Kak Dinto sahos saya bisa eten kula sampayaki jazakumullah jazaan wafirah, jazakumullah jazaan aufa. Korang nanggongipun sangat anyon pangapora hadanallah wa iyyakum ajma'in. Moga-moga kita sekalian menabi matur soal cinta Kak Dinto tidak ada habis-habisnya sampai kapanpun. Moga-moga selalu mendapatkan cinta dan dicinta dan selalu mencintai baginda Nabi, mencintai para sahabat. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih dan mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disampaikan terima kasih untuk acara selanjutnya, yakni acara inti pengajian kitab Minhajut Thalibin yang langsung dipimpin oleh Sayyidil Habib Nizar bin Husni Alwi Al-Idrus. Kepada beliau kami haturkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajmain. Wa qala al-muallif rahimallahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Bab asbabil hadath hiya arba'atun. Ahaduha khuruju syai'in min qubulihi aw duburi illa al-mani. Wa law insadda makhrajuhu wa infataha tahta mi'idatihi fa kharaja al-mu'tad naqad. Wa kadha nadirun kadudin fil adhar. أو فوقها وهو منسد أو تحتها وهو منفتح فلا في الأطهر. الثاني زوال العقل إلا نوم ممكن مقعده. الثالث التقاء بشرة الرجل وامرأة إلا محرما في الأطهار. والملموس كلامس في الأطهار. ولا تنقض صغيرة عادلة ماء طاهر بنجس. أيوة صح. بعد كلتين kasih alamah bos. Bismillahirrahmanirrahim. Ila an qala wa at-taghayyur al-mu'athir bi tahirin aw najis ta'mun aw lawnun aw rihun wa law ishtabaha ma'un tahirun min najisin ijtahada wa tatahhara bima dhanna taharatahu wa qila in qadara ala tahirin bi yaqinin fala wal a'ma ka basirin fil adhar aw ma'un wa bawlun lam yajtahid ala sahih bal yukhlatani thumma yatayammamu aw ma'u wardin توضأ بكل مرة وكيل له الاجتهاد وإذا استعمل ما ظنه أراق الآخر
فإن تركه وتغير ظنه لم يعمل بالثاني على النص بل يتيمم بلا إعادة في الأصح. ولو أخبر بتنجسه مقبول الرواية وبين السبب أو كان فقيها موافقا اعتمده. ويحل استعمال كل إناء طاهر إلا ذهبا وفضة فيحرم، وكذا اتخاذه في الأصح، ويحل المموه في الأصح، والنفيس كياقوت في الأطهار. وما دبب بذهب أو فضة ضبة كبيرة لزينة حرم، أو صغيرة بقدر الحاجة فلا، أو صغيرة لزينة أو كبيرة لحاجة جاز في الأصح. وضبة موضع الاستعمال كغيره في الأصح. قلت المذهب تحريم ضبة الذهب مطلقا والله أعلم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النور المبين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الإمام النووي في كتابه منهاج الطالبين: والتغير المؤثر بطاهر أو نجس، طعم أو لون أو ريح. هل المراد بالتغير المؤثر الذي يضر في المياه هو إذا تغير أحد الأوصاف الثلاثة، طعم أو لون، أي أحد هذه الثلاثة؟ نعم، ليس مجموعها ولو واحد منها في طعمه أو لونه أو ريحه. نعم، فلهذا تقدم معنا في التغير التقديري قلنا كالتغير الحسي. لماذا؟ نقدره بأوسط الصفات في الطاهر، وفي النجس كبول منقطع الرائحة بأشد الصفات، وتقدم معنا بيان ذلك في الدرس الماضي. بعد أن تكلم المصنف على هذه المسألة، وقد عرفنا نحن فيما مضى أن للطهارة وسائل ووسائل الوسائل. وسائل الطهارة الوضوء والغسل والتيمم وإزالة النجاسة، ووسائل الوسائل هو يريد أن يتكلم هنا في هذا الدرس على وسائل الوسائل، وهي الأواني والاجتهاد. فيتكلم إن شاء الله بعد ذلك على مسألة الاجتهاد. Alhamdulillah, kita bisa meneruskan kajian taklim syahri fi hadhil fursah wa fi hadzal ma'had, kajian kitab Minhajut Talibin al-Imam An-Nawawi rahimahullah. Dan sampai kita di pembahasan inda qaulil musannif wat taghayyur al-mu'aththir bi tahirin aw najisin. Perubahan air yang mempengaruhi dengan barang yang suci ataupun dengan barang sesuatu yang najis, itu yang mempengaruhi itu bisa berbentuk rasanya atau warnanya atau baunya. Salah satu dari ketiganya, tidak harus tiga-tiganya. Jadi sebuah air bisa dianggap taghayyur, berubah dan mempengaruhi ke hukumnya nantinya kalau rasanya yang berubah atau warnanya atau baunya. Dan ini sudah kita bahas juga pembahasan tentang jika sebuah air kecampur dengan barang najis yang maktu' raihah, tidak ada baunya, maka ditakdir dengan asyaddu sifat, sudah lewat itu. Dan air jika kecampur dengan ma'iat tahirat atau air mustakmal, air sedikit kecampur dengan air mustakmal dan semacamnya, maka ditakdir dengan awsatus sifat. Itu sudah kita bahas di pertemuan sebelumnya. Nah, sekarang al-musannif rahimahullah akan berbicara tentang wasailul wasail. Kita tahu semuanya bahwa wasail, sarana kita bersuci itu yaitu wudu, mandi, izalatun najasah, gitu kan. Nah, sekarang wasailul wasail, sarana dari sarana bersuci, yaitu akan berbicara tentang awani, alat yang akan dipakai untuk bersuci dan seterusnya. قال الاجتهاد بذل المجهود في تحصيل المقصود. نعم، فشرع يتكلم على مسألة الاجتهاد، فقال ولو اشتبه ماء طاهر
بنجس، المراد بنجس أي بمتنجس، أي ما أصابته نجاسة فهو متنجس. فيعبر عن الفقهاء بالنجس أي يريدون المتنجس. نعم. ماذا يفعل؟ اجتهد، هل وجوبا أو جوازا؟ وجوبا، اللي مجيد طاهر غيره، ما في ما طاهر إلا هذا واحد من هذين الإناءين، ما في ما طاهر. وجوازا إذا هناك ما آخر في ما في النهر، لماذا تضيق نفسك؟ لك أن تجتهد وأن كنت بجانب البحر وبجانب النهر، لك أن تجتهد جوازا، ولك أن تترك الاجتهاد وتذهب إلى البحر أو النهر أو إلى البئر وتأخذ ماء جديد وتتطهر. هل هو ذلك إذا قلنا لم يجد طاهرا آخر بيقين وجوبا، هل هو موسعا أو مضيقا؟ إن ضاق الوقت وجوبا مضيقا، وإن اتسع الوقت وجوبا موسعا، هكذا. فيجتهد وثم يتطهر بما ظن طهارته، ثم يتطهر. فإذا الاجتهاد جائز في المشتبهين ولو كان على شاطئ النهر ولو كان على شاطئ البحر، من حيث جواز الاجتهاد. متى يجب؟ إذا لم يجد طائرا بيجد غير هذا الموجود، واجب عليه حينئذ أن يجتهد. Baik, di antara wasail sarana daripada sarana tohara itu, kata Habib tadi, awani nanti akan dibahas, juga adalah al-ijtihad. Ya, adalah ijtihad untuk menentukan air mana yang suci yang akan kita pakai di dalam bersuci. Taib. Kapan wajibnya dan kapan sunnahnya berijtihad, ini disebutkan di dalam kajian kita di siang hari ini oleh Sayyidil Habib. Afwan, ini agak karena aplikasi yang biasa kita pakai itu berubah, jadi untuk mencarinya masih agak ini. Baik. Qaulul musannif rahimahullah, walau ishtabaha, kalau seandainya menyerupai, ya, menyerupai. Sebelumnya Habib menyampaikan al-ijtihad huwa badlul majhud fi tahsilil maqsud. Badlul majhud, mengupayakan apa yang akan harus diusahakan untuk meraih apa yang dituju. Artinya usaha untuk meraih sesuatu yang dituju. Itu ijtihad. Ya, yang kita tahu misalnya ada dua air yang mirip, satunya suci dan satunya mutanajis, atau dua baju yang pun di luar, jangan di sini, atau dua baju atau dua ina atau dua tempat tapi mirip-mirip, yang satunya suci yang satunya mutanajis. Hukumnya seperti Habib bilang tadi, kadang jaiz kadang juga wajib. Hukumnya ijtihad itu kadang dia jaiz, kadang juga dia wajib. Baik, kapan wajib ijtihad? Allahumma shalli ala Muhammad. Dzakartum wajib wal jaiz. Mata wajib? Wajib illam yutahiran bi yaqin ghairuh. Wajib kita berijtihad jika tidak ada air yang suci yang kita yakini, an la yakuna indahu tahirun biyaqin. Jadi wajib kita ijtihad kalau kita yakin, kita tidak punya
alla yakuna indahu tahirun biyakin. Tidak punya air yang kita yakini kesuciannya. Maka kita wajib ijtihad. Jaiz. Kapan kita jaiz? Ketika sebaliknya. Barusan yang wajib ketika kita tidak memiliki air suci yang kita yakini. Ketika kita tidak memiliki, kita memiliki, maka hukumnya jaiz. هذا هو المعتمد. وقيل إن قدر على طاهر بيقين فلا يجوز له الاجتهاد لقوله صلى الله عليه وآله وسلم دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. خلاص ما دام في ماذا خلاص اتركه. تعال تشوش على نفسك ولا شيء. لكن المعتمد الأول جائز الاجتهاد. هذا اجتهاد ولو على شاطئ البحر كما تقدم معنا. وإن قدر على طاهر بيقين. أنا إلا في يقول فإذا خروجا من هذا الخلاف أن قدر على طاهر بيقين الأولى أن يأخذ الطاهر باليقين. لأنك أنت إن اجتهدت تطهرت ما ظننت طهارته. وقد يكون ظنك على صواب أم لا الله. لكن لا بد من شروط الاجتهاد. ما هو الظن الاختياري بالتشهي، لا، لابد أن تكون هناك أمارة. ليش أنت قلت هذا طاهر؟ ليش ماذا اعتقدت طهارته بالتشهي؟ لا، ما يجوز هذا. لابد أولا أن تكون للعلامة في مجال وأن تظهر هناك أمارة. قال نعم أنا شفت كلب بجانبه وهذا مضطرب الماء في حركة، علامة أن الكلب هذا طرح فمه فيه، فلهذا الماء مضطرب. أمارة هنا لابد. ما في أمارة ولا شيء بتتشهى أنت، لا، ما هو بالتشهي، لابد باجتهاد. لابد أن يكون الإناء منحصر. إناء غير منحصرة ما يصح الاجتهاد. هنا نحن نتكلم على الاجتهاد في الماء الآن، بعد ما نتكلم على اجتهاد فيما لو اشتبهت محرمه بين نسوة. هنا يأتي باب الاجتهاد واسع. هذا نحن نتكلم في الماء، بعدين نتكلم في الثوب. في هذا الثوب في قطرة من البول وهذا ثوب ما في شيء، أنا بيصلي في واحد منهما. قد يكون عنده ثوب ثالث بيصلي طاهر بيقين، فهذا خروج من الخلاف. قال لا أنا بأجتهد وعندي الماري ملان ثياب، أنا بأجتهد بغيت أحد من ذلك. لك جائز أن تجتهد وتصلي بما ظننت، لكن بشروط الاجتهاد. منها أن تكون هناك أمارة للعلامة فيه مجال، لا بالتشهي. التشهي. لهذا قلنا الاجتهاد بذل المجهود في تحصيل المقصود. بتتأمل بتشوف حتى تظهر لك الأمارة، حينئذ بتحكم بطهارته ما ظننت طهارته مستندا للاجتهاد. إذن الظن ليس بالتشهي، الظن المستند للاجتهاد. استعمله وتطهر بما ظن طهارته. تقدم معنا هذا في طهارة. ثم تقدم معنا فيما مضى مسألة إذا اشتبه بماء طهور أي طاهر في نفسه مطهر لغيره، وماء غير طهور طاهر في نفسه لكن غير مطهر، أو ماء ورد منقطع الرائحة مثلا. فقلنا هل يجتهد؟ لا يجتهد. لماذا؟ لأن لابد أن يكون المشتبه فيه له أصل في التطهير. إذا كان ماء ورد منقطع الرائحة ليس له أصل التطهير، فكيف العمل؟ قلت هذا لا يجتهد. ماذا يعمل؟ يتوضأ من هذا مرة ويتوضأ من هذا مرة ويغفر بالتردد في النية. والأولى أن يأخذ غرفة من هذا وغرفة من هذا. يقول نويت الطهارة للصلاة، يقينا نيته صادفة ماء طهور عند وصول أول جزء من الوجه يقينا، ثم يتم الطهارة من هذا ثم يتم الطهارة من هذا. هنا صح وضوءه بلا خلاف. Baik, untuk kita berijtihad harus memenuhi syarat-syarat ijtihad. Di antaranya tentunya ta'addudul mustabih. Harusnya yang akan kita ijtihadi berbirang, tidak satu air atau satu baju, harus banyak. 2 misalnya ya.
Nah, ini tentunya. Tapi yang dijelaskan Habib tadi, an yakuna lil alamah fihi majal. Syaratnya ijtihad harus ada tanda, ada peluang tanda. Ay yumkinu ma'rifatu tahir minal mutanajjis. Ada peluang untuk mengetahui mana yang suci dari mana yang najis, atau mana yang halal atau mana yang haram kalau itu ke perempuan ini muhram atau tidak. Harus ada tanda. Faida kalau tidak ada majal alamah, maka tidak boleh kita berijtihad. Gitu ya. Jadi harus ada tanda peluang untuk untuk mengetahui dari dua air yang kita bahas sekarang, ijtihad dalam bab air satunya suci atau satunya mutanajis. Ini harus ada alamah, tanda yang ada peluang kita untuk mengetahuinya bahwa ini yang suci dan ini yang najis. Wah kata. Kemudian Habib juga terakhir tadi menyampaikan tentang ijtihadnya seseorang ketika istabaha bainal ma tohur sama ma tohir, tohir ghairu mutahhir, sama al-ma yang al-munqati terputus baunya, ma'ul ward ya, yang terputus seperti airnya bunga. Nah, ketika yang seperti ini, maka cara yang paling aman kan tohur yang bisa dibuat wudhu kan yang tohur saja. Kalau tohir kan tidak bisa mutahhir li ghairi. Maka hendaknya yang paling aman ngambil dari satu dari yang tohur, sebagian dari yang tohur, sebagian dari yang tohir, dipakai untuk bersuci, berwudu, dan yu'fa taraddud niyah, yu'fa ya yu'tabar di makfu taraddud niyah, karena air yang satunya tohir yang satunya tohur gitu ya. Ini silahkan dipakai dengan untuk berwudu dengan air yang seperti itu. Ini sudah marat ma'ana, sudah lewat pembahasan itu sebelumnya. Qala wal a'ma kabasirin fil adhar. الأعمى كبصير في الأظهر، لأن الله سبحانه وتعالى أخذ عنه البصر لكن عوضه بحواس أخرى. سبحان الله، يأخذ بناحية ويعوض في ناحية. فكثير أشياء ما يدركها البصير لكن يدركها الأعمى. بل جماعة اشتروا سيارة وخدعوا فيها وما اكتشف أحد خلل في ماكينة السيارة إلا واحد أعمى. قال هذه ماكينة هذه السيارة فيها خلل. ليه؟ بسماعه صوتها. بل هذا في وقت قريب هذا موجود، هذا لا زال على قيد الحياة. اشترى سيارة جماعة وخلاص وبيدفعون الثمن، قال لهم الأعمى هذه سيارة مصدومة. كيف؟ البصير ما شاف والأعمى عرف. قال عرف الخنة هنا هذا المكان فيه خنة. علامة أن السيارة ترفعت وضربت مرة ثانية. سبحان الله، شفت كيف؟ بل هذا ما حصر الفقهاء الاجتهاد في البصير، فقالوا والأعمى كبصير في الأظهر. إن الله أعطى ربي اللمس، أعطى الشم، أعطى الذوق، كثير من الحواس يمكن أن يدرك بها ذلك. نعم، الله سبحانه وتعالى له حكمة في ذلك. نعم، الأعمى قد يدرك ما لا يدركه البصير. نعم، فإذا ذهب البصر قوى الله سبحانه وتعالى بقية الحواس فأدرك بها. فكيف إذا قويت البصيرة؟ قويت البصيرة لا تحجبها بعد المسافات ولا الجدارات ولا الجبال الكثيرات. يرى ما في اليمن كما يرى ما في جاوة، رؤية واحدة. ويسمع ما في اليمن كما يسمع ما في جاوة، سماع واحد.
لكن إذا تنورت البصيرة، فلهذا كان السلف الصالح يحرصون على المريد أن يهذب باطنه قبل أن يوجهه إلى العلم، حتى إذا توجه إلى العلم أشرق في باطنه نور وأثمر له ذلك النور. بعد ذلك تجد دائما في فرح وسرور. ليه؟ لأنه توطن اليقين في قلبه خلاص. فلا يشهد في الكون إلا المكون، ولا يشهد في العالم إلا المصنوع إلا صانعه الله. فده دائما في فرح. ليش؟ ما يشهد فعل إلا للفاعل الواحد الله سبحانه وتعالى. فاحرص على ذلك. فالتنور حقيقة هو نور البصيرة. فاحرص، فقل دائما في دعاء اللهم نور بصري وبصيرتي واجعل بصيرتي منيرة. Baik, qaulul musannif rahimahullah, al-a'ma kal basir. Orang yang buta dalam bab ijtihad ini sama dengan orang yang melihat. Subhanallah, saat Allah Subhanahu wa taala membuat seorang itu buta panca indera dohirnya, Allah hidupkan ihsas, perasaan dari lainnya. Kadang lebih tajam dari yang lihat. Ya, ini kuasa Allah. Tidak bisa ngelihat, tapi dia punya ihsas, punya perasaan yang lebih tajam, dihidupkan sama Allah. Sensitifan tubuhnya lebih kuat daripada yang normal. Itu kenyataannya. Bahkan Sayyidul Habib cerita tadi, ada orang beli mobil, yang ngelihat tidak bisa tahu cacatnya di mana, justru yang buta ketemu. Tahu, oh ini mobil baru bekas tabrak. Yang matanya melihat tidak detail ya, tidak bisa. Ternyata ketemu bekas nabrak, padahal tidak ngelihat mata dohirnya, dia pegang disentuh bodinya itu, ternyata mungkin agak tebel dempulnya, jadi ketemu. Habib paham ini karena sambil dagang mobil. Kemudian juga kadang, oh ini lebih tahu yang buta daripada yang lihat. Yang buta ihsas, perasaan, mendengar telinganya suara mesin, ketemu ini enak dan enaknya. Jadi kadang Allah kasih kelebihan di situ. Makanya para fuqaha dari situ menetapkan bahwa al-a'ma kal basir dalam bab ijtihad ini, bahwa yang buta seperti yang melihat karena punya ihsas yang lain selain dari kedua matanya. Kemudian Sayyidul Habib juga menyinggung tentang lantas bagaimana jika basirah, hati nuraninya yang hidup. Maka kalau orang punya basirah munirah, bercahaya dan melihat, yang dilihat di Yaman sama dengan yang dilihat di Jawa. Yang didengar di Yaman sama dengan yang didengar di Jawa. Tidak bisa dibatasi dengan ruang, tidak bisa dibatasi dengan waktu, tembus dia. Kalau basirah, mata hatinya yang hidup, yang melihat. Ya, makanya kita banyak berdoa semoga Allah Subhanahu wa taala menghidupkan dan memperlihatkan hati nurani kita seperti Allah menghidupkan hati banyak para kekasihnya. ثم قال المصنف ايش قال؟ أو اشتبه عليه ماء ببول. تقدم معنا من شروط الاجتهاد أن يكون المشتبه فيه له أصل في التطهير. لو اشتبه ماء وبول منقطع الرائحة، هل له أن يجد؟ لا، ليس له، سواء كان بصيرا أو أعمى. بل ماذا يفعل؟ لا يجتهد. إذن في إناء فيه ماء طهور وماء، وآخر إناء فيه بول منقطع الرائحة، قال لا يجوز الاجتهاد، لأن هذا البول منقطع ليس له أصل في التطهير. ماذا؟ بل يخلطان أو يراقان أو تريقهما، لأنك ثم يتيمم، لأنك لو أردت التيمم قبل الخلط أو قبل الإراقة ما بيصح التيمم، لأن من شروط التيمم
ألا يكون معه طاهر بيقين. الآن في طاهر بيقين ألا أنت ما قدرت أن تجده للاشتباه، فلهذا قال أراقهما أو خلطهما، حينئذ يصح تيمم ثم يتيمم بعد ذلك. نعم. كذلك أو اشتبه ماء ورد بماء طهور. ماء ورد تقدم معنا من شروط المشتبه فيه أن يكون له أصل في التطهير، أن يكون له أصل في التطهير. ماء الورد المنقطع الراهي ليس له أصل في التطهير، فحينئذ ماذا يفعل؟ يتوضأ بكل مرة ويغتفر عدم الجزم في النية. والأفضل كما قلنا إيش؟ أن يأخذ غرفة من هذا وغرفة من هذا ثم يغسل بهما وجهه دفعة واحدة، ثم يتم الوضوء من هذا، ثم يطول من الماء يتم الوضوء من الآخر. فحينئذ لم يكن هناك تردد في النية والوضوء صحيح باتفاق. نعم. Qaulul musannif rahimahullah au ma'un wa baulun, atau istabaha antara air dengan air kencing. Maka yang seperti ini lam yastahid ala sahih, tidak usah ijtihad, karena baulunnya itu tidak ada aslun fit tathhir, ya kan? Karena baulunnya sudah aslinya memang apanya mau diijtihadin kalau sudah satunya memang baulun. Bal yukhlatani, akan tetapi keduanya dicampur. Habib, ma wa baul yukhlatan. Yukhlatan atau yuragan? Yuragan ini yarmi. يرمي. يعني متنجس، صار متنجس. نعم، لأنه لو أراد أن يتيمم من غير إراقة ومن غير خلط ما بيصح التيمم. Naam. Jadi dicampur tapi tidak bisa dipakai, dia tayamum. Atau dibuang baru tayamum, tidak boleh langsung tayamum dulu. Kenapa tidak boleh tayamum dulu? Karena ada ma'un tadi, ada air yang suci, masih tidak boleh kan kita tayamum sedangkan kita masih ada air yang suci tadi. Jadi dibuang atau dicampur. Taib. Aw wa ma'u wardin, aw wa ma'u wardin, atau air yang tohir sama air bunga ma'wardin. Maka tawaddo' bi kulli marrah, tawaddo' bi kulli marrah, silahkan berwudu di setiap dengan satu-satunya, ngambil satu dari ma'un tohir sama satunya ngambil dari ma'un wardin, gitu ya, kayak yang disampaikan tadi di pertama itu. Wakila, ada juga yang berpendapat lahul ijtihad, boleh untuk berijtihad untuk menentukan. Ayo. نعم. كذلك من شروط الاجتهاد كما قلنا التعدد، فلو تنجس أحد كميه هذا أو هذا، في واحد فيه نجاسة، قال أنا بأجتهد بغسل ما ظننت طهارته، يقول لا، الآن هذا جبة واحدة كميجة واحدة ما يصح، وإن كان الكم متعدد. إذا أردت أن تجتهد اقطع الكم ثم اجتهد يصير متعددا. لابد أن يكون متعدد. فكذلك كما قلنا من شروط الإجتهاد بقاء الوقت. أما إذا خاف خروج الوقت هو يصلي حرمة الوقت، تيمم وصلي حرمة الوقت ثم يجتهد وأعد الصلاة مرة أخرى حتى لا يخرج الوقت دون صلاة. نعم. على كل حال هذه من جملة الشروط. وقد ذكر الحبيب عبد الرحمن مشهور في بغيته شروط الاجتهاد فلتراجع. نعم. Habib kembali nerangkan surut jawazil ijtihad, syarat diperbolehkannya ijtihad. Tadi kan yang pertama itu an yakuna lil alama fihi majal, ada potensi, peluang, tanda untuk nentuin ini suci dari yang najis. Kemudian sekarang disebutkan lagi ta'addudul al-mustabih, harus berbilang. Jadi kalau tidak berbilang tidak boleh ijtihad. Misalnya baju, satu lengannya najis, bajunya satu,
Nah, mau ijtihad yang kanan tidak bisa, ini satu tidak bisa diijtihadin, kecuali kata Habib kalau dipotong lengannya baru jadi dua. Nah, jadi harus dua baju misalnya, satunya kena najis, satunya tidak, baru itu ijtihad bisa dipraktekkan di situ. Jadi kalau satu lengan dalam satu baju jadi satu kesatuan itu. Sayyidul Habib nyinggung syarat jawazul ijtihad. Kemudian juga diterangkan barusan tentang surut wujubil ijtihad. Syarat wajibnya ijtihad. Kapan itu? Kalau boleh saya rangkum di sini ada 3 ya. Syarat wajibnya berijtihad ada 3. 1, an la yakuna indahu tahirun biyakin. Itu sudah lewat. Harus tidak memiliki air yang diyakini suci. Karena kalau punya air yang diyakini suci, ini syarat yang pertama, an la yakuna indahu tahirun biyakin. Dia tidak memiliki air yang diyakini suci. Kalau dia memiliki air yang diyakini suci, berarti tidak usah ijtihad kalau sudah yakin. Nah, dia tidak punya tidak memiliki air yang diyakini suci. Itu syarat yang pertama. Syarat yang kedua, an lam yablughal ma bil khalat kullatain wala taghayyur. Ini belum dijelaskan sama Habib ini. Tidak nyampe air kalau dicampur menjadi 2 kullah dan tidak berubah. Ya kalau dicampur jadi air banyak kan sudah jadi tohur sudah. Yang ketiga ini yang disinggung Sayyidul Habib tadi, an yadiqal waqt. Syarat wajibnya ijtihad itu kalau waktunya memang sudah dhaik, sudah sempit, sudah sedikit ya. Nah, jadi kalau masih waktunya banyak ya bisa cari yang lain ya, yang lain gitu ya. An yadiqal waqt, waktunya sudah memang sempit. Ayo. Wa idza ijtahada وظن طهارة هذا الإناء استعمل ما ظن طهارته وأهراق الآخر يريقه. هذا الإناء هو بالعلامة أو الأمارة، الإناء الثاني يريقه. إيش السبب؟ قال فإن تركه، لأنك إن تركته في الإناء ولم ترقه، مثال اجتهدت وهذا الإناء هو الطاهر فتوضأت به وصليت الصبح ثم حضرت صلاة الظهر، ربما تغير اجتهادك، لكن إن أرقته خلاص ما عاد يصح الاجتهاد أصلا. طيب فإن لم ترقه وتغير ظنه لم يعمل بالثاني. ليش؟ لأنهم عندهم قاعدة أن الاجتهاد لا ينقض باجتهاد آخر. لم يعمل بالثاني على النص على المعتمد، بل يتيمم بلا إعادة في الأصح. لماذا؟ لأنه ليس معه ماء طهور بيقين، فحينئذ صح تيممه. Wa idza sta'mala ma dhannahu, kalau sudah ijtihad kemudian kita milih salah satu dari 2 air itu, kita pakai untuk berwudu, sholat subuh misalnya. Maka yang nomor 2 air yang tidak dipilih hendaknya dibuang. Nah, kalau tidak dibuang, fa in tarakahu wa taghayyara dhannuhu, tidak dibuang, Beb. Yang nomor 1 yang dipakai, yang 2 harusnya dibuang. Ini tidak dibuang, dibiarkan sampai dia mau sholat duhur berubah dhonnya. Oh, kayaknya yang suci yang nomor 2 ini, bukan yang 1 ini kayaknya. Yang suci yang nomor 2 ini. Gimana nih? Lam ya'mal bisani ala nas. Tidak boleh kamu walaupun berubah duhur itu, di waktu duhur kamu berubah, oh yang 2 ini yang suci, tidak boleh dipakai yang nomor 2 walaupun sangkaannya berubah. Sangkaan yang pertama kan di subuh nomor 1, duhur berubah, oh nomor 2, tidak boleh dipakai yang nomor 2 karena al-ijtihad tidak bisa dibatalin dengan ijtihad yang baru. Terus siapa Beb akhirnya kalau berubah sangkaan saya duhur ini, saya yakinnya sangkaan saya nomor 2 bukan 1. Bal yatayammam, hendaknya dia bertayamum bila i'adah fil asah. Tayamum saja kalau gitu. Ke yang pertama sudah dipakai, yang kedua yakinnya pindah ke yang nomor 2. Sudah tidak usah dipakai karena sudah ijtihad yang pertama tidak bisa dibatalin dengan ijtihad yang kedua. Dia hendaknya tayamum kemudian sholat duhurnya tanpa i'adah dalam menurut pendapat yang asah.
قال ولو أخبره بتنجسه مقبول الرواية. المراد مقبول الرواية عدل رواية. عندنا عدل شهادة وعدل رواية. عدل رواية يدخل فيه العبد والمرأة، لكن لا يدخل فيها الفاسق والصبي. نعم، مقبول الرواية. قال شوف هذا طاهر وهذا يقبله. قال ولو أخبره بتنجسه، شوف هذا الإناء في المتنجس وهذا الإناء الطاهر، هل يقبله؟ ولو أخبره بتنجسه مقبول الرواية، يعني عدل رواية، مسلم بالغ عاقل، ولو امرأة ولو عبدا. ما يشترط أن يكون حر. نعم. وبين السبب. قال كيف؟ ليش هذا؟ ليش أنت قلت هذا متنجس؟ قال أنا شفت هذا الحيوان يبول فيه، أنا شفت هذا الكلب يشرب منه. خلاص بقى معروف هذا. بين السبب فيقبله مطلقا. أو كان فقيها موافقا، أو لم يبين السبب، لكن هذا الذي أخبر عدل الرواية فقيه في باب الله، في باب المياه، موافقا له في المذهب، مذهبه نفس مذهب المخبر، المخبر مذهبه نفس مذهب المخبر، فقيها موافقا. قال اعتمده، اعتمد، واجب عليه أن يعتمده. يقول لا أنا ما بصدق، لا اعتمده، اعتمده وجوبا. هذا نعم فقيها موافق. بعض المتأخرين قال لو قال الفاسق إذا كان يخبر عن فعل نفسه، قال شوف هذا الماء هو المتنجس. قال ليش متنجس؟ قال أنا بولت فيه. هذا يخبر عن فعل نفسه هذا. قال يقبل. كذلك إذا عدد تواتر يؤمن تواطؤهم على الكذب، كثير عدد يؤمن تواطؤهم على الكذب، ولو فسق يؤخذ بقولهم. Walau akhbara bitanajjusihi maqbulur riwayah wa bayyana sabab. Kalau telah memberi kabar dengan najisnya sebuah air, orang yang makbul riwayatnya, maksudnya adil riwayah, itu akil baligh ya. Kemudian dia walaupun perempuan, abad juga masuk. Yang penting bukan fasik ya. Ngasih tahu bahwa ini air tadi najis, sebabnya dijelaskan, tadi ada anjing di situ minum atau ada yang kencing di situ. Ya. Maka ini boleh dipegang dan diambil kabarnya. Kalau adil riwayah, ya. Itu walaupun perempuan atau budak. Kalau fasik tidak. Ada juga yang mengatakan kalau fasik juga diambil tidak apa-apa kalau tawatur, balag ila ada di tawatur, misalnya orang 10 fasik semua yang sekiranya tidak kebaca bohongnya, orang 10, orang 20 walaupun fasik tidak apa-apa. Atau min fi'li nafsih, atau orang fasik itu yang berbuat sendiri. Kata orang fasik misalnya ini air najis, loh kok bisa? Saya kencing di situ. Kerjaannya sendiri, dipercaya kalau kerjaannya sendiri dipercaya. Gitu ya. Au kana faqihan muafikan, atau kabar kenajisan air itu dari seorang yang faqih. Wa illam yubayyin sabab ya. Wa illam yubayyin sabab minal faqih. Walaupun yang faqih ini tidak menjelaskan sebabnya. Apa kencing, apa ada anjing, apa ada apa, yang penting dari faqih muafiqan dan sesuai madhabnya sama, antara yang faqih itu Syafi'i misalnya, yang dikasih kabar juga madhab Syafi'i, maka i'tamadahu, maka yang seperti ini dianggap dan dipercayai, dipakai kabarnya itu. Ayo. Naam. أو كان فقيها موافقا اعتمده. هنا كما قلنا في خبر الفاسق لو قال قبلنا إذا كان عن فعل نفسه، لأنهم قالوا هناك مثلا إذا وجدنا شاة مذبوحة، دجاجة مذبوحة، فجاء واحد ذمي تحل لنا ذبيحته من أهل الكتاب، قال أنا ذبحتها، قالوا يقبل قولهم وكفى بالذمي فاسقا، عشي فسق أعظم من الكفر، وكفى بالذمي فاسقا،
لأنه أخبر عن فعل نفسه. كذلك هناك إذا الفاسق أخبر عن فعل نفسه قلنا نحن ما نقبل قول الفاسق، لكن قال أنا بولت في هذا الماء فيؤخذ به. نعم. Habib ngasih gambaran juga bahwa adil riwayah tidak boleh orang fasik ya, kecuali kalau bifi'li nafsihi, memang kerjaannya orang fasik itu sendiri. Seperti contohnya tadi, orang fasik itu bilang ini airnya najis, loh kok bisa? Saya sendiri yang kencing di situ. Nah, ini diterima kalau kerjaannya sendiri. Begitu juga misalnya ada dzujajah madbuha, ada ayam yang disembelih, kemudian ada orang zimmi yang bukan muslim, kafir zimmi bilang ini yang nyembelih saya. Nah, maka dipercaya kabar ini walaupun dari zimmi, karena min fi'li nafsih, karena pekerjaannya sendiri, dia sendiri yang nyembelih. Nah, zimmi saja dianggap, apalagi orang yang fasik kalau fi'li nafsih. Nah, itu kiasannya di situ, sehingga tidak apa-apa diterima kalau memang kerjaannya sendiri. Hakata. ثم انتقل إلى ذكر هنا وسائل اثنان: الاجتهاد وقد تقدم الكلام عليه، الثاني الأواني. وقال رضي الله تعالى عنه: ويحل استعمال كل إناء طاهر، أي إناء طاهر، سواء من حديد، سواء من خشب، سواء من حجر، سواء من نايلون، من بلاستيك، إناء طاهر يحل استعماله واقتناؤه. نعم، فتقتنيه فتخليه في الخزانة لا بأس، إناء طاهر، إلا ذهبا وفضة، لا، إلا إذا كان من الذهب أو من الفضة فيحرم استعماله على الرجل وعلى المرأة، ويحرم اقتناؤه على الرجل وعلى المرأة. لماذا؟ لأن الاقتناء يجر إلى الاستعمال، الاتخاذ يجر إلى الاستعمال. لهذا قال حتى لو قال الطبيب أن يكتحل بميل، من ميل هذا الذي يكتحل به من ذهب لصفائه، فيجوز ذلك مدة ما عنده شيء رمد في عينه، فإذا شفاها الله بالعافية وجب كسره. قال خاف الله يجي مرة ثانية كذا يستبشر بالمرض ثاني مرة. كالذي يشتري الدواء البنادول ويخليه بالثلاجة، والخاف الله يجي الصداع مرة ثانية كذا يستبشر بالمرض ثاني مرة، أعطيه واحد ثاني بيعه ولا تصدق به. ما ينبغي هذا أن يستبشر بالمرض. إذ التجارة في الأدوية أصلا مكروهة. لماذا؟ لأن الذي يتاجر في الأدوية يحب مرض الناس، وإن شاء الله اليوم حد يمرض يبيع دواء حق إكسبايد قريب. صيدلية يعني نفتح صيدلية مكروه. الدواء مطلق الدواء يعني الصيدلية. الكلام ثقيل حتى على الميكروفون. كيف على المترجم؟ Yahillu isti'malu kulli ina'in tahirin, dihalalkan memakai tempat yang suci maupun dari jenis plastik, mau dari aluminium, apa saja diperbolehkan dipakai ya. Illa zahabat doh, kecuali jika dari emas dan perak, maka itu diharamkan. Begitu juga ittikhaduhu, nyimpen tempat, nyimpen mangkok, nyimpen piring dari emas atau perak ya, disimpan, ini juga diharamkan, tidak boleh, karena awalnya nyimpen nanti akhirnya dipakai. Sampai ulama juga ngasih contoh alat celak yang dari emas, kalau dibutuhkan karena penyakit mata yang harus dipakai alat itu jenis dari emas misalnya, tidak apa-apa kalau masih hanya untuk sekedar menghilangkan penyakit yang di mata sesuai dengan arahan dokter. Tapi kalau sudah hilang penyakitnya harus segera tidak boleh disimpan ya, tidak boleh disimpan, lil hajah saja sesuai arahan dokter. Habib juga ngasih contoh sama dengan orang sakit, pusing,
minum obat Panadol, sudah sembuh disimpan di kulkas obatnya buat masa depan takut pusing lagi. Nah, ini harusnya sedekahkan ke orang, jangan nyimpan penyakit kayak berharap-harap sakit. Makanya ada yang bilang katanya jualan obat itu makruh karena berharap orang lain sakit semua. Biar laris, semoga banyak orang sakit hari ini biar banyak beli obat. Nah, ini saya bilang apotek jual obat semua nih jadi makruh ini karena berharap banyak orang sakit. Sahih Habib, صيدلية مكروه. التجارة في الدواء سواء في صيدلية أو في توكو. Ya berat ini ya. Burung jamu. الدواء يتخذ عند الحاجة. الدواء يتخذ عند الحاجة يصنع هنا إذن ما هو كالذي قال الفقهاء يتاجر في أكفان الموتى. ليه؟ لأنه يحب كثرة الموت، فقالوا يكره التجارة في أكفان الموتى لأنه يحب إذا ما حد مات ما بتمشي التجارة حقه. والصيدلية إذا ما حد مرض اكسبايد، الدواء اكسبايد خسارة وبعدين تفليس. يجي آخر الليل الناس يمرضون من شان يبتاع الدواء حقه. Sama dengan orang jual kafan itu makruh karena berharap banyak orang mati biar kafannya laris. Ini indah ya, Syekh Mukhtar ya, begitu ya. Jadi jangan jualan jamu, jangan jualan. Ya ittikhadul dawa. أما الجامو هذا يعني شيء يقوي الصحة ليس هو دواء. الجامو شيء يعزز الصحة في الإنسان في زيادة الصحة يعني. Kalau jamu tidak apa-apa, Habib ini jual jamu karena dia menguatkan badan ya bukan. Wiqayah. Bisa lil ilaj. Farq. Kalau jamu itu hanya untuk perlindungan, ya untuk perlindungan. Jadi tidak apa-apa kalau obat untuk pengobatan. Ya intinya jangan berharap orang lain sakit, orang lain mati lah. Ya biasa aja. Terutama waktu corona itu laris yang namanya kafan itu. Jadi, orang-orang jual kafan berharap ada corona lagi. كره بعض الفقهاء الشرب ولا في الآنية الصفر. الآنية الصفر. ايش؟ الصفر هذا النحاس هذا. قال وكذا اتخاذه في الأصح كما عندهم ما لا يجوز استعماله الرجال ولا لغيرهم يحرم اتخاذه. الاستعمال هذا أحد الرجال حرام بيأكل بملعقة من ذهب ومن فضة، اتخاذها حرام. المرأة بتأكل من ذهب ومن فضة حرام، حتى والملعقة حق شاهي صغير. الإناء المقصود به ولو شيء بسيط ولو سنة القلم، هذا إناء يحرم استعماله من ذهب أو فضة. ليش؟ أنت بتكسر قلوب الفقراء. الفقراء بيأكلون بيشربون وأنت بتشرب في آنية الذهب، في كسر قلوب الفقراء حتى لا تنكسر. شوف كيف الإسلام يراعي قلوب الفقراء حتى لا تنكسر. لهذا حرم الأكل والشرب في آنية الذهب والفضة كما قال الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم لا تشربوا في آنية الذهب والفضة ولا تأكلوا في صحافها أو في صحافها. نعم. Jadi memakainya emas dan perak dari alat emas dan perak itu juga diharamkan bagi ittikhad menyimpannya ya. Jadi kepemilikan gitu, koleksi gitu ya. Bagi laki-laki maupun perempuan. Walaupun hanya seperti sendok makan kecil, koleksi dari emas, ini tidak boleh. Ilatnya karena melukai perasaannya orang fuqara, orang miskin. Lihatlah agama kita menjaga perasaan orang, menjaga perasaannya orang lain. Itu ilatul hurmah, taksir qulubil fuqara, melukai perasaannya orang-orang yang fakir ya. Ini dhahab wa fiddah.
إنما أنا ختم. لا لا الخاتم سيأتي يعني. إناء هذا من ذهب ومن فضة. ملعقة من ذهب ومن فضة يحرم على الرجل وعلى المرأة الاستعمال. أيوة. ختم تعدد Habib Katsir. أبا نأتي عليه. Ya apa yang punya cincin banyak dari perak semua ini, tidak dipakai disimpan, tapi dagang dia kayaknya. Kita dengarkan bab fiddah nanti, bab khatam. Ayo. نعم. نعم قلنا. ايش قلنا؟ اتخاذه في الأصح خلاص. نعم ويحل بس المومة. نعم مسألة لم يذكرها الفقهاء وهي الآنية البلاستيكية النايلون. هذه ينبغي تجنبها وإن لم أرى فيها نصا. لماذا؟ لأنها مضرة خصوصا إذا باشرت الحار، فإنه تنفصل منها زهومة تضر الإنسان، بل تؤذي حتى الخصوبة فيه. ايش؟ خصوبة؟ يعني خصوبة يعني تؤثر على الذكورة فيه. ما شاء الله. وقد رأيت في بعض البلاد يطرحون الماء الحار، ربما يغلون الشاهي في آنية النايلون والبلاستيك، وهذه مصيبة كبرى وانتشرت بين الناس. ينبغي التحذير من ذلك، لأن هذا البلاستيك سم قاتل، حتى رائحته عندما تحرقه وتستنشقه رائحته سم قاتل. فما بالنا أن نرى هذا النايلون يحرق وهؤلاء جالسين بجانبه، هذا السم قاتل. أو يطرح الماء المغلي في إناء بلاستيك، كذلك يؤثر على صحتك على التدرج، وربما أثر على خصوبتك أي على ذكورتك، فترى عندك الأشياء تتناقص من حيث لا تدري يا مسكين، لأنك ما حصلت أحد ينبهك. فينبغي التحذير من ذلك، لأنها آنية دخل فيها الكيمياء الكيميكي، فينبغي أن نتحذر منها وأن نحذر غيرنا منها، لأننا قد رأينا حتى هذا مثل هذا بلاستيك كذلك. لكن هذا إذا أصابته الشمس صار خطر، خصوصا لو هذا ماء الصحة شربت منه حاجة وغلقته ثم تركته في السيارة، هذا صار سم قاتل، بتشربه مرة ثانية. ينبغي أن لا تشربه، خصوصا إذا ضربته الشمس فصار سما. انتبه. فهذه الآنية البلاستيكية ما رأيت أحد حذر منها، لكن هي أشد من الآنية المضرة كما قالوا في الماء المشمس هناك، لأنه يضر انفصال زومة. وأشد مضرة الآنية البلاستيكية، وإن لم ينص عليها كثير من الفقهاء، لكن لو راجعت أهل الخبرة فيخبرونك بذلك لما فيها من المضرة، بل والعياذ بالله من التأثير على صحة الإنسان الداخلية، بل على خصوبته والعياذ بالله. Karena kita akan memasuki pembahasan tentang ania, tentang tempat, ya, cawan dan semacamnya, maka Habib mengingatkan tentang tempat atau cawan atau gelas atau apa saja yang terbuat dari plastik. Ini sangat membahayakan pada kesehatan, apalagi jika gelas atau piring atau mangkok itu terbuat dari plastik kemudian langsung dikasih air panas, maka zat-zat kimia yang ada di plastik itu akan bercampur dengan air itu dan membahayakan kesehatan kita. Bahkan Sayyidina Habib bilang bisa mengurangi syahwat nafsu, akhirnya zakarnya tidak bisa dizakar, gitu ya. Jadi ini bahaya, tolong diingatkan. Ya, hatta air yang di depan kita ini pakai plastik, ini kalau kena matahari dibiarkan panas tidak sehat airnya ini. Atau diminum sebagian kemudian sisanya disimpan di mobil, dibiarkan kena panas, itu menjadi racun yang bisa membunuh. Jadi tolong diingatkan keluarga bahwa yang seperti ini membahayakan. Terbentuk dari plastik kemudian kena panas karena sudah bercampur dengan zat-zat kimia.
Yang ini insya Allah aman, belum kena panas. Terus. قال ويحل المموه في الأصح. ويحل المموه في الأصح. ما معنى المموه؟ الذي إناء من حديد أو من نحاس وغمس في ماء الفضة أو ماء الذهب، هذا مموه. يحل، قال يحل بشرط ألا يحصل منه شيء بالعرض على النار، هنا جائز ذلك المموه. أما إن حصل منه شيء بالعرض على النار، بأن لو عرضت هذا الإناء على النار تقاطرت منه قطرات من الذهب والفضة لم يحل استعماله، وهذا الضابط في المموه. ويحل المموه fil asah, dihalalkan al-mumawwah, melapisi misalnya ada aluminium atau besi dilapisi dengan cairan emas, ya, cemplungno. Ini tidak apa-apa, halal, tapi dengan syarat. Apa syaratnya? Kalau kiranya itu tempat dibakar sama api, tidak berjatuhan cairan emas. Artinya sangat, lapisannya benar-benar sangat harus minim. Yang sekiranya kalau dibakar dengan api, dipanasi dengan api, dia tidak meleleh dan tidak mengeluarkan tetesan-tetesan dari emas. Kalau sekiranya dipanasi pak keluar emasnya, maka tidak boleh, haram. Jadi yang boleh at-tamwih, melapisi barang itu dengan emas, kalau lapisannya benar-benar sedikit, yang sekiranya kalau dibakar dobitnya itu tidak meneteskan, tidak mengeluarkan emas itu. Seperti itu. وقال والنفيس كياقوت في الأظهر، جائز حلال هذا، لأن الفقراء ما يميزون بين الكريستال والزجاج والياقوت، ما ينفذون، ولا البلور ولا غير ذلك مثل الفيروز وغير ذلك والمرجان والعقيق، كل ذلك وإن غلا ثمنه فإن ليس فيه كسر لقلوب الفقراء، فجائز ذلك. لهذا قال في الأظهر. ليه؟ لأنه ما ورد نهي عن استعمال ذلك وليس فيه خيلاء، لكن يجوز ذلك، لكن مع الكراهة. أما مقابل الأظهر يقول حرام لأن فيه من الخيلاء. نعم. أما النفيس بالصنعة، هذا من زجاج لكن صنعته غالية جدا، أصلي هذا نفيس لكن بالصنعة، هذا بلا خلاف جائز. هو من زجاج لكن صنعته غالية، هذا جائز بلا خلاف. نعم. وقد ورد عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن من اتخذ خاتم فصه ياقوت نفي عنه الفقر. من اتخذ خاتما فصه من ياقوت نفي عنه الفقر. بعضهم أخذوا عن ظاهره وأن هذا حجر مبارك، بعضهم قال لا، لأنه إذا تلف ماله احتاج، راح عرض هذا الفص الغالي إلى البيع فعوضه بمال، لأنه سعره فيه ما ينقص. الألماس ما هو الذهب معروف، الألماس نوع من الحجر، نعم، يسمى بالألماس، نعم، سعره فيه. فأنت إذا خليته فص، والخلاف المتقدم قال في الأظهر هذا إلا في فص الخاتم، فلا خلاف في جوازه. لو قلنا هذا في الفيروز وفي الياقوت هذا على الأظهر. أما إذا كان فص الخاتم فإنه جائز بلا خلاف، فجائز بلا خلاف. هذا إذا كان إناء في غير فص الخاتم هذا محل في الأظهر جائز. أما فص الخاتم فجائز بلا خلاف. وأفضل التختم بالعقيق، فإنه مبارك كما قال الحبيب صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Wan-nafis kayaqut fil azhar. Wan-nafis, barang-barang yang berharga, ya, itu seperti yakut, intan, permata,
itu boleh menurut pendapat yang azhar. Kenapa? Karena tidak ada taksir qulubil fuqara, tidak melukai perasaannya orang-orang fakir. Orang fakir tidak bisa bedain mana yang kristal, mana yang yakut, permata, tidak bisa bedain. Kalau emas kan semua orang atau orang fakir tahu, dari koning-koning itu emas. Orang fakir tidak tahu. Makanya walaupun lebih mahal harganya, yakut, intan lebih mahal. Karena ilatnya tidak ada kan, ilat hukumnya. Fil azhar. Berarti muqabilul azhar di sini tidak halal. Kalau ina ya, kalau tempat. Tidak muqabilul azhar idzan la yahil. Muqabilul azhar fil ina yakut nafis la yahil. Haram. Muqabilul azhar ya. Azhar pendapat yang lebih muktamad. Al-karahah khurujan min al-khilaf. قلنا يجوز النفيس مع الكراهة خروجا من الخلاف. Iya. Ya, boleh. Baik. Kalau muqabilul azhar tentunya la yahil, tidak dihalalkan. Dan ini kalau bab ina. Ina itu maksudnya tempat-tempat tadi. Bangkok apa semacamnya. Kalau fiddah, kalau khotam maksudnya, kalau cincin pakai yakut, pakai intan, pakai virus, pakai apa yang berharga, maka tidak apa-apa. Bila khilaf, ama fil khatam bila khilaf. Sampean mau pakai cincin dari yakut, dari akik, dari apa lebih mahal, maka itu tidak apa-apa. Bila khilaf. Nah, kalau ada barang berharga tapi bukan asli nafis, bukan asli berharga, cuma dibuat dari kaca misalnya, tapi sampai karena dibuat bagus jadi harga mahal, maka itu jawaz bila khilaf. Ya, karena aslinya bukan barang nafis. Dibuat diproses sampai menjadi yang berharga. Nah, kalau cincin silahkan pakai dari apa saja, intan atau permata atau yakut atau dan sebaik-baik khatam itu dari akik. Ya, ada hadis nuqidani anhumul faqr ayil khatam nufi anhul faqr man takhattama na'am bil yaqut ولا akik man takhattama bil yaqut nufi anhul faqr مثل ايش ياكل هذا مثلكم ولا مثل حقي ولا مثل حقي انا حقيقي انت حقيقي يماني هذا يماني هذا وهذا أبني فيروز. هذا فيروز. هذا كل هذه أحجار كريمة فيها خصوصيات. الأحجار الكريمة فيها خصوصيات. أولا أنها لا تحترق بالنار. لو أضرمت عليها النار لا تحترق. وفيها أمان إذن من الاحتراق، فيها أمان من الطاعون، فيها أمان من الكورونا، فيها أمان من الفيروسات، فيها أمان من الفقر، فيها أمان من كثير من البليات الحاصلات للإنسان في هذا الزمان الذي كثرت فيه الابتلاءات. سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم أعطى سيدنا علي ياقوت، قالوا انقش عليها لا إله إلا الله حتى تتختم بها. فذهب سيدنا علي وفعل ما أمره النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فنظر النبي محمد صلى الله عليه وسلم فإذا في الياقوت مكتوب لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا النبي سيدنا علي أنا أمرتك تكتب لا إله إلا الله، لماذا زدت محمد رسول الله؟ قال يا رسول الله ما فعلت إلا ما أمرتني به، ما أمرت إلا ما أمرتني به. فنزل الأمين جبريل بالوحي على الحبيب الجليل محمد صلى الله عليه وسلم، مولاك سبحانه يبلغك السلام ويقول لها أحببت اسمنا فكتبت اسمنا، وأحببنا اسمك فقرناه باسمنا، وقارنا اسمه باسمه تنبيها على علو مقامه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. الله النبي محمد صلى الله عليه وسلم أحب مولاه لأن قلبه دائما حاضر في مع مولاه، وجسمه مع الناس، كان قلبه مع الله. كتب اسم مولاه لا إله إلا الله، فقال له المولى كتبت اسمنا لمحبتك لنا،
فكتبنا اسمك لمحبتنا لك، وقرأنا اسمه باسمه تنبيها. فلهذا تجد في كل المساجد كل المصليات لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، إلا عندما ظهرت الفرقة الضالة فصار يكتبون لا إله إلا الله، يكتبون عند المحراب الله الله، لأنهم يحفظون التوحيد. التوحيد اسمه محمد، إذا ما عرفت محمد ما عرفت التوحيد، لكن وقعت في التوحيل وظننت نفسك أنك على مذهب جميل، وأنت قد غرك إبليس وألحقك بحزبه المناحيس. يا مسكين، من زمان ولا الله محمد في كل مقام ذكر الله، ذكر النبي محمد صلى الله عليه وسلم، في أذان، في إقامة، في ذكر، وقارن اسمه باسمه تنبيها على علو مقامه. وهكذا قلم القدرة كتب محمد رسول الله، سيدنا علي كتب لا إله إلا الله، قلم القدرة الإلهية كتب محمد رسول الله. كتبت اسمنا لحبك لنا فكتبنا اسمك لمحبتنا لك. المحبوب الأكبر محمد صلى الله عليه وسلم، ونحن الآن في شهر ميلاد النبي محمد، فيجب علينا أن نذكر دائما وصفه الجميل، ونذكر كل ما فيه جميل. إذا ذكرنا أصل الجمال محمد، منبع الجمال محمد. فلهذا كان السلف الصالح إذا تطيبوا صلوا على النبي محمد. إيش مستندكم؟ قالوا الشيء بشيء يذكر، فإذا تطيبنا ذكرنا أصل المطيبين وأصل المطيبين. من؟ اسمه محمد صلى الله عليه وسلم. شيء جميل، تقول اللهم صل على محمد. نظرت شيء جميل اللهم صل على محمد. فكرت في اللهم صل على محمد. لبست شيء جميل اللهم صل على محمد. حتى أنك إن أردت شيء يحفظ فهذه وتحفظ بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد، يحفظك الله ويحفظ ما أعطيتك ببركة البسملة وبركة الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. والله يجعلنا لكم نصيب من ذلك الجناب العظيم في هذا الشهر وفي كل زمان وفي كل مكان. يجمعنا بالحبيب محمد صلى الله عليه وسلم دائما وأبدا، ويجعلنا وإياكم دائما من زواره في كل وقت وكل حين، ولا يجعلنا وإياكم من الغافلين عنه قدر حين بجاهه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Ya baik, kemudian di penghujung majelis ini Sayyidil Habib bercerita tentang cincin yang lebih baik dipakai dari jenis yakut, akik. Siapa yang memakainya selamat dari kefakiran, selamat dari penyakit, ya sunnah dipakai. Yang seperti itu diamalkan, dan pernah Rasulullah SAW ngasih khatam dari akik, ngasih akik kepada Imam Ali supaya dipakai jadi cincin. Kemudian sama Imam Ali ditulis di atas akik itu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah SAW. Kemudian Rasulullah melihatnya, disuruh tulis la ilaha illallah, tapi ditambah dengan Imam Ali dengan kalimat Muhammad Rasulullah SAW. Kenapa kau lakukan ini? Aku lakukan ini sebagaimana perintahmu. Tak lama datang Jibril alaihissalam ngasih kabar dari Allah Subhanahu wa taala, dan Allah berfirman, engkau suka menulis namaku, maka aku juga suka menulis namamu bersandingan dengan namaku. Di mana ada la ilaha illallah, ada Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu menunjukkan ulu manzilatih, tingginya kedudukan Rasulullah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Selalu disebut, di mana disebut ada la ilaha illallah, ada Muhammad Rasulullah, ada Allah, ada Muhammad. Di mana-mana selalu seperti itu. Itu menunjukkan kedudukan tinggi Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya bahkan ketinggian derajat beliau, kedudukan beliau, yang mana kita berada di bulan maulidnya sekarang, orang yang bersambung hati dengan beliau, melihat semua keindahan akan dibarengi dengan beliau.
melihat suatu keindahan disolawati, memakai suatu keindahan disolawati, mencium suatu keharuman disolawati. Karena dia tahu bahwa semua keindahan itu bersumber darinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ingin menjaga sesuatu, ngasih sesuatu biar terjaga, jadi tabungan, jadi rezekinya di akhirat sana, dia disolawati, baca bismillah kemudian disolawati. Pokoknya semuanya disambung kepada sang kekasih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa taala menyambungkan hati kita dengan baginda Rasul di bulan Maulid Nabi ini, kita dapat kebarokahannya semuanya. Amin ya rabbal alamin. في الدرس الآتي بنتكلم على مسألة الضبة وبنتكلم على مسألة الخاتم التي لم يذكرها المصنف. Insyaallah pertemuan yang akan datang kita akan bahas tentang masalah dobbah. Dobbah itu artinya nempelin emas di barang kita, di sendok atau di apa aja, inak tempeli emas, hukumnya gimana? Itu pembahasan yang akan datang. Juga akan bahas masalah cincin yang yang tidak disebutkan oleh pengarang, akan dibahas juga di pertemuan yang akan datang biiznillah. Sekarang kalau ada pertanyaan 1-2 orang umum, pertanyaannya dipersilahkan. Mungkin ada soal min ikhwan terkait apa saja, dipersilahkan kepada Sayyidil Habib. Soal? Boleh 1, 2, 3. Ada yang mau nanya, ikhwan? الفاسق لا يقبل قوله. إذا بلغ التواتر. ايوه هذا خلافي، هذا قلنا خلافي. منهم من قال يؤخذ اذا كان يحكي عن فعل نفسه، منهم قال لا، من قال بذلك اخذ بقوله اذا وجد شاة مذبوحة او دجاجة هذه ميتة نرميها او ناكلها، فقال الذمي انا ذبحتها، قال يقبل قوله وتوكل. يقبل قوله يعني يخبر عن فعل نفسه، لا اخبر عن فعل غيره ما يقبل قوله. الخلاف فيما اذا اخبر عن فعل نفسه، اما اذا اخبر عن فعل غيره فلا اتفاق الا اذا بلغوا عدد تواتر. Ya, ini tamu beliau dari Tarim juga nanya, Habib, ucapannya orang fasik itu diterima ya Habib? Kayak tadi bab kalau ada orang-orang fasik bilang saya kencing di situ, kata Sayyidil Habib, ya khilaf, ada 2 pendapat. Tadi satu pendapat yang disampaikan bahwa perkataannya orang fasik diterima kalau itu perbuatan dirinya sendiri. Dia yang bilang, apa dasarnya kamu bilang ini najis? Ya, saya yang kencing di situ. Ini diterima. Wakila la yuqbal. Ada juga pendapat yang tidak diterima ucapannya orang fasik itu, tidak terima. Ada yang bilang diterima kalau bi fi'li nafsih, kalau omongannya sendiri, seperti yang dijelaskan seperti tadi. Kiasnya kayak tadi ayam yang disembelih oleh orang zimmi, ya kan? Dia orang zimmi itu bilang saya yang nyembelih, diterima. Dan boleh kan dimakan sembelihannya zimmi, diterima omongannya. Zimmi sama fasik lebih parah, zimmi kan kafir zimmi. Kalau fasik zimmi aja diterima bi fi'li nafsi, perbuatan sendiri, apalagi yang fasik. Itu dasar dibolehkannya, diterimanya perkataannya orang fasik menurut pendapat yang pertama. Tayyib. Soal mau tanya aja. La, tayyib laisa bila ismu. Habib, as'al ana awalana. Tas'al akik wala yakut? Habib, jama' umrah nawal iqamah fil Madinah 8 أيام nawa bimujarrad niyah sara mukim sah yumna al jama' wal qasar bayakhruj min Madinah ila Bi'r Ali. Kathir minna يصلون بالجماع في المسجد النبوي. نعم، هذا قد مسألة نبهت عليها كثير بل طلبة علم للأسف، وجدتم يفعلون ذلك،
وقلت لهم لا تغلقون الباب على أنفسكم، فهم يصلون بيدركون صلاة الظهر والعصر جمع تقديم في الحرم المدني، أيوة. ثم بيذهبون إلى آبار علي بيحرمون ركعات سنة الإحرام. يقول لا، لا يجوز لكم ولا أن تدرجوها مع تحية المسجد. غلقت الباب على نفسك. إذن كيف نعمل؟ صل العصر في بئر علي، العصر في باب علي يتأخرون. ها؟ بيتأخرون. خلاص إذا احرم بلا ركعتين. احرم، أنت صليت العصر في المسجد النبوي، إذا وصلت إلى آبار علي انوي تصلي العصر، تصلي العصر وغلق الباب. وسنة الإحرام تحرم في الأوقات الخمسة التي تحرم فيها الصلاة لأن سببها متأخر. ولو بيدرجها مع تحية المسجد كذلك لا يصح. إذن أيوة كيف نعمل؟ يجلس. لو خرجنا بعد الظهر ليس بعد العصر، الجمع ممنوع صح؟ لو خرجنا بعد الظهر أيوة. جمع تأخير أو جمع تقديم. جمع تقديم ممنوع في المسجد النبوي إذا جمعنا تقديم مقيم. نعم. أيوة. نعم، يعني مسألة ثانية هذه. إذا أنا بأجمع جمع تقديم اغتناما للمكان ولفضل المكان، في قول نعم. في قول يعني تغتنم المكان وفضل المكان لا بأس. لكن نحن نتكلم على مشكلة ثانية، أنه بيصلي سنة الحرام في آبار علي أو في ذي الحليفة، هنا ما يجوز له أن يصلي ركعتي الحرام بعد العصر لأنه قد صلى العصر. فيصلي الظهر في مسجد النبوي ثم يذهب ويصلي قبلية العصر، ثم يصلي سنة الإحرام، ثم بعد ذلك يصلي العصر، ثم بعد أن يصلي العصر يحرم بالعمرة أو بالحج. ثم للترتيب جمع تقديم نتبع القول اغتناما للمكان. هكذا عليه العمل. لو نعمل بالمعادة مثلا، معادة نعيد الصلاة الظهر في بئر علي. نعم، هذه مسألة ثانية كذلك. نعم، احنا صلوا الظهر والعصر جمع تقديم في المسجد النبوي، ثم وصلوا إلى آبار علي وبيعيد العصر لا بأس في جماعة، لكن الإعادة في جماعة ما تنعقد إلا في جماعة. إذا كان في غير جماعة ما تنعقد، ومعه جماعة بيعيدون العصر لا بأس، لا بأس. نعم، ثم بيحرم بعد ذلك بعد إعادة العصر. نحن أقصد يعني نحن نريد أن نجمع تقديم في بئر علي. قد صلينا الظهر في نبوي ونصلي الظهر مرة ثانية إعادة ثم أيوة عصر. هذه مسألة ثالثة. المسألة أنه قد صلى الظهر في مسجد النبوي لأنه له 8 أيام مقيم في المدينة. أيوة. ثم تغدى وذهبا إلى بئر آبار علي أو في ذي الحليفة إلى المسجد، ثم أراد أن يقدم العصر. أيوة. ربما يشتغل بعد ذلك ما عاد يتمكن من صلاة العصر. أيوة. فبيجمع إيش بيعمل؟ بيعيد الظهر ثم بيقدم العصر. أيوة. السؤال هل يجوز؟ أيوة. الجواب المعتمد لا، وقيل إذا أعاد جاز له الجمع. نعم. لأن سورة الجمع تقديم وجوب الموالاة. في التقديم لابد من الموالاة. نعم، من الموالاة. Udah ya, ini bab umroh, ikut umroh aja nanti ya, insyaallah. Jadi orang kalau sudah niat mau mukim di sebuah tempat, mau ke Surabaya misalnya, saya mau di Surabaya Habib seminggu, sudah diniati seminggu, maka kamu langsung dihukumi jadi mukim. Tidak boleh jamak, tidak boleh kosor di Surabaya kalau sudah diniati. Jadi kalau tidak diniati lebih dari 4 hari, ya belum dihukumi mukim, bisa kamu jamak. Pokoknya ke Surabaya berapa hari, 3 hari, tidak jelas ya, bisa sampai 18 hari, itu pembahasannya panjang nanti. Yang jelas kalau diniati mukim dari awal lebih dari 4 hari langsung dihukumi mukim. Orang jamaah umroh itu di Madinah 8 hari jadi mukim langsung. Jadi tidak boleh jamak di Nabawi, yang muktamad begitu. Ada kaul yang memperbolehkan, makanya jamaah umroh ada yang mau pulang mau ke Mekah itu dia sholat duhur dan jamak, ikuti pendapat yang boleh. Allahu a'lam. Terakhir ada lagi? Ayo, ini berkatnya sudah, silakan.
Tamwih, melapisi. At-tamwih fil ina wa fil khatam sawa ya Habib? كذلك نعم، كذلك في الاستعمال كذلك. لو الخاتم يأتي معنى الخاتم يجوز من الفضة بل يندب، إنما يحرم على الرجل من الذهب، ويحل المرأة من الفضة والذهب. كيف بيمومه يعني؟ إن حصل منه شيء بالعرض النار فلا يجوز، وإلا فجاز. نفسه. Ya bab tamwih, bab melapisi dengan emas itu juga berjalan di cincin ya. Kalau sampai punya cincin kemudian dilapisi emas, boleh apa tidak? Lihat kalau dipanasi dengan api keluar bagian dari emasnya maka tidak boleh. Kalau tidak keluar sesuatu dari emasnya karena saking sedikitnya lapisannya maka tidak apa-apa. Sama dengan perincian di bab ina. Ya, itu mudah-mudahan bermanfaat. Naktafi Habib. Cukup ya. Doa. يا خير الله يقيمنا بالعلم ويزينا بالحلم ويكرمنا بالتقوى ويجملنا بالعافية ويحقنا وياكم بالاستقامة ويحفظنا وياكم من جبات الندامة يوم القيامة. يعلمنا ما يجينا فوق العمل بما علمنا ويرزقنا الإخلاص فيما علمنا وفيما عملنا يا رب العالمين. وبارك لنا ولكم في هذا الشهر الفضيل، وبارك لنا في الأوقات والأقوات، ويجعلنا وياكم من المتصلين بالنبي محمد سيد ذاته ويرزقنا وياكم كمال الاقتداء والاهتداء بهديه وإحياء سنته ونشر شريعته يا رب العالمين. أعطيناكم ما سألنا وبارك في هذا المعهد. معهد إيش؟ معهد الأنوار، يملأه بالأنوار ويجعلناكم من أهل الأنوار ويجعلنا من أهل الأسرار ويأهلنا لكل أسرار بجاه النبي محمد من هو منبع الأنوار والأسرار صلى الله عليه وسلم، وينور البصائر والبصيرة، يجعل بصيرتنا منيرة ويذهب عنا حجاب الغيرة، يفعلنا ويعلمنا ما جهلنا ويوفقنا يا رب لكل عمل يرضي الله سبحانه وتعالى، ويبعدنا عن كل عمل يسخط الله سبحانه وتعالى، واجعل أعمالنا كلها على وفق سنة الحبيب محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة وإلى حضرته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اجعل هذا جمع فرا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ومفروضا ومرزوقا. اللهم افتح لنا ولجميع الحاضرين علما نافعا ورزقا حلالا واسعا. اللهم عافنا من جميع البلوى والبسنا البشر والتقوى واهدنا طريق العلم والهدى واستعمل عملا صالحا بما تحب وترضى إنك على كل شيء قدير وبالإجابة الجدير. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Insyaallah rutinan bulan depan tanggal 28 September di pondoknya Al-Fagir di Tanggul, tanggal 28 September insyaallah di pondoknya Al-Fagir di Tanggul Al-Mawarith An-Nabawiyah. Dan saya mengundang semua yang hadir untuk hadir di majelis detik-detik Maulid Nabi besok jam 4 subuh di Tanggul di pondok kami Al-Mawarith An-Nabawiyah. Silahkan hadir, saya tunggu dan saya siapkan semuanya. Mudah-mudahan dapat berkah Maulid Nabi. Terima kasih. Akhiran, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقنا وفق أهلنا وقرابة لنا في ديننا مع الكدر أنثى وذكر ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا وارزقي كل حلالا دائما وأخلا أتقياء علماء نخضر
ربنا أصلح لنا كل سوء وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل منون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تخشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرار اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم يا ربنا اعترفنا بأننا نكترف وأننا أسرفنا على لظى أسرفنا فتب علينا توبة تغسل لكل أوبة واستر لنا الأورات وآمن الروعات اغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين يا ربي اسمع فضلا وجودا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نخضى بكل سول بالمصطفى الرسول نخضى بكل سول بالمصطفى الرسول بكل سول صلى وسلم ربي عليه أدى الحب وآله وصحبه إدادة الصحب والحمد للإله في البدء والتناهي سبحانك اللهم